Dans un avenir tout proche, chaque homme sera l'égal de l'autre, quelle que soit sa naissance ou la couleur de sa peau. Chacun sera citoyen du monde et la paix règnera sur la terre. Mais si tu veux la paix, prépare la guerre et riposte à celle qu'on nous impose. Citoyen, je suis chargé de recruter des milliers d'hommes afin qu'ils aillent se battre aux frontières de la France, assaillies par l'Europe des tyrans qui tremblent devant notre jeune République. Vive la République! Très bien, citoyenne! Vive la République! Je ne vois rien! Tout le monde a le droit de voir! Les soldats défendront la France, pays de l'égalité et de la liberté. Et nous répandrons dans le monde entier la première des idées républicaines, le bonheur. Car le bonheur est une idée neuve en Europe. Europe que nous ne pourrons libérer que grâce à vous! Aux armes, citoyens! Tu as encore fait des progrès. Le bonheur! Le bonheur! Si tous les gars sont bons soldats, comment on fera les moissons? Mais tu pourrais pas voir plus loin que ton nose à purin, papa. Oui, ben, il voit peut-être pas plus loin que le bout de son nez, mais il a du flair. Il a raison, et nos vins, tu viens ici, les poussières. On en fera du boudin. Au bout de notre four. Non, frère, son bras. Mes amis, le calme. J'offre une paire de brodequins à chaque recrue. Et j'ajoute que vous ne serez pas tous désignés, c'est un tirage au sort. Carton blanc, on reste pour faucher le blé. Carton noir, on part pour faucher l'ennemi. Le hasard ne connaît pas l'inégalité. Que ton fils donne l'exemple. Mon fils est officier municipal, il est exempt d'office. Il tirera au sort comme tout le monde. Je m'incline. Ton nom? Bouchard, Louis. Tire. Tu prends 2 jours de vivres, une paire de brodequins neufs, des chemises et un ruban à nouer les cheveux. Rendez-vous demain soir, caserne de Nantes, au suivant. Ton nom? Gros Pierre Yvon. Tire. Exempté, au suivant. Ah, mais je voulais y aller, moi. Mais je voulais voir du pays. Tiens, voilà 4 louis, échangez vos cartons. Tu seras un héros. Quant à toi, mon garçon, veille sur la ferme de Sobrave. Ah!